사람 두냐야 하면 기사 살짝 가입어지네 아무나 콜롬을 샤워 tabu 파트라 하스테워 나이르나니 바그이 따이 부스록 난고 사그라랑 나 그만 사람 두냐야 하면 기사 살짝 가입어지네 아무나 콜롬을 샤워 tabu 파트라 하스테워 나이르나니 바그이 따이 부스록 난고 사그라랑 나 그만 Sengtini pai sopakia kepram parawo sini menai Saniya ni bagai seng donat khalailakia engke seborong ninu khungo yapari bor kha engke sengtini saimalanya je bini busuk haikaba kitini duita thangja khni bosung khanaka engke achuk Cherai jorawo 6Bosor omor Cherai belai khairmo singjaja achukeno borong ni nukhungo pura nuka po tanglai malaya tai jaga bugiro bebano phalai rang pai omosuke borong nukhungo bipod nglai tonglaicha engka abono sungtini salanya je nana bai bini busung ni tei engka nana nini busuk bufurun chiming kitni ro hamyang mani bosa kaja kanai chongka bos kai kana jong na ke tabu nu khungo bahero ke soli chong sagar de tangkha jong sa paisa kan jong la kesa tangkha ni sa je jong ko beng phal ba kya je tang na se bu ham san logi ma song yo hi moi tabu bo hospital AJM hospital na acha ke ni busuni muke Saniya je burma na ke bini baw somong Rentu je burma Sumi je burma ke nung tabu lokorono tam ko kasanai chagara chini news ni sao nango tangai bhai mani 2 lakh nango ni sao ke phir bhai la kya su ke belakhan kharmi chingjaja je bini nana belakhan wana jagi tongkha tam ke bini busukno mothangei bariglaino abono sengni saimalanya je bini busukni bagai joto lukurok chubanang to tam khaba bini busuk ungkha tabuk baike koi bosor kakani ni 6 bosor ni Cherai kidney bemar manjagei 2ta kidney failure ungjak Piaba o kitini kolsa salanya nino onek lag rang nango abo bagai sing bini busukno chubalanya ni bagai joto lokorono koi jabo engka sing tini te saimalanya yang phaigir dara nung nukjaglia acha engka phaigir ngana pela khana engka sung tini type saimalanya tai khoroksa sini bini Saniya ni bini pi bai salanya acha tini oro nukhungo Saniya ni kidney 2ta felungjakni bokhanaka engke bahai tabo hospital o admission khaja khaja bo hospital o AJM na engke koitaro mane tabo nukhungo su yang tong mai ha te diba tau tai busorok nangnai tabu busorok nangnai bor to saurang nangnai kebang no hengke je bor je parti karon nainai hengke rang poisa ro kerei kering tong ma hengke je ajina sar logi hengke tabu no ko phai ajina bo busla ji mana sa biti kaisa rong ni dam se bus phai tong kaisa suci rok se 1200 1300 phayu
hingga jespan bori kaisa panya tangkan sebai tang sojo sajo hingga bosor lesuk nasa hingga yago rang kerei hingga mia sahoro bai yago rang sekeri biti panya pai mia pu abiti no 4,000 tang kapu tini no 4,000 biti panya rang kerin sahoro hingga anya ko je tong kerei ko uskango mia di poron 2,000 dairi do horo a bun yagon solong nairi do hokata hingga bor doctor sawo bor je pati khanya hingga tam khanya hingga kaisa sukun hanse mana choli ya bini kidney ta kaisa basi choli dong kake bino kaisa ni khibiri ya hingga ke a kaisa bo thanai nosto haita hingga taba kaisa bo nosto na digin thang tong kha haita gobon tatri pha pha dutin no chikasa khaya hingga ke kanin thang paini oma hai chauta actually o je Cherai bosa bini omor to 6 bosor na mane phaso bomti rongra Haste bini goma pan roti thaime hai ti silengu bosa ganangai engo ningya ka bo bothare rongni bithi rong nai char kha kharka go bo pore hingga bo yak mai ro khai thangka yak ro suja apurke mane calcium ro kuri rokni apur doctor rok saka apurke kidney rok kun phan saya hingga calcium kuri rokni sawo hingga bo ni bithi rok char laikha ko laikha hingga ke no 1 bosor 9 mas rok palai no thangka lai thang pore tabu Januari Desember ni simi hingga ke जोङो Desember aing talangkha ko ta ko silsoro ang thang hingga thangmani aro khagya hingga sawo mane kidney belu ni sata man belu tamo doctor ko yang to Saniya kidney belu kan sawo hingga ke abo dati chikasa khanyang na hingga rang kerei जों aro kaisa test khaimene kaisa report nanan se जों 8,000 9,000 thang tongo जों 42,000 rang talangmani pai thangka angke nogo taisa chinong ni ani logini taisa 5,000 dai ro hopi ukha abo pai thangka hingga sin komsu kom mani 50,000 bai haikya kun phanang ni yapti haikya angke bor sa bitro si ro ko abo sari naidi taisa phaijini chau hingga phaijini samani borok जोंनो 8 tariko haijini sai ro horu ta taisa hingga tabo je Cherai kidney failure ni saima mani phaso bohoro da sajak bohok tabu sajak mong bohok sajak tong na bohok sajak tong bohok to dilin sajak tabu sajak tong bohok norok tam one sok mane o je Cherai kidney fail na sakamba bithi ro sar mani ama hai bulungi rok da ama ke fail abor to prota o hamyang tong proko doctor to bor to bithi sar man tam sanam fail ham sama to yang khabalang Saliya bithi ro sama to je fail dang khana saimeta hingga ke baksa to tablet mane hamyang to proko ulta pulta rok hai parwaro omte ro sar ja khange kidney rok phangoni khanauta kamti heke rok da sari bin bu phano waisa samole khanaka mane pawani bori sar jangma bagida amti kha jini ni sama khale khanaka mane a bori sar ya hingga bohimi ma yafu hingga a bori sar ke bohimi mamfu hingga abo to amti bori hingga pawani bori no na cha hingga abo no abo das abo ti jang kha abo ke saimeta hingga nung tabu lukurok no je chobanai rok no chini news ni bising tei tam kok kasana musung sari angobon kasana musung go lukurok takhurok kisa khairuk jabadi bor kumhan kari khabong ni bagan kisa tong phalka joton khako ar khaye kisa suba jagdi hanga suba ban bisingo kisa suri jagdi hamna ungtung joton khawono isoni thani kisa suri san baidi kisa khako ar khe ya farta asno saro nin mungke an mung bisaka de burma tamor khai ang to kuno khaya no songsar no han chang khaya no chamor khai ta na komsung bulana asum ga sing khanai mangkha bnp lukurok ni thane wa je choktui chobanan bagai chin news ni bising tibo kobakang ka tini bagai omsun lachane khum ka jotno